tere õhtust, on esmaspäev 4. oktoober ja te vaatate Tallinna uudiseid. Meie tänased teemad on teie ees. Värskelt renoveeritud Salme kultuurikeskuses võõrustati esimesi külalisi. Väga põnev oli, polnud väga käinud, sai lastega käia marionette teatri etendust vaatamas, siis vaadata ringi ja see kohvik Leelo oli ka minust nii ilus välja, et oleks kohe tulla see sööma. Liikluskaameraid saavad peagi paigaldada ka kohalikud omavalitsused. Siiski tuleb seda kõike teha kaalutletult. Valitsuse poolt vastu võetud liiklusseaduse muudatuse järgi võib peale selle jõustumist ka kohalik omavalitsus hakata paigaldama kiiruskaameraid. Lisaks sellele on seaduse muudatuses plaan tõsta ka trahvimäärasid. Kui Riigikogu liiklusseaduse muudatuse jõustab, saab kohalik omavalitsus võimaluse liikluskaamerate paigaldamiseks. Siiski ei saa seda teha oma tahtsi, vaid politsei- ja piirivalveameti ning transpordiametiga koostöös. Kohalik omavalitsus, kes soovib kaamerat paigaldada, esitab politsei- ja piirivalveametile taotluse. Politsei- ja piirivalveamet vaatab taotluse läbi, kooskõlastab selle transpordiametiga, võttes sinna juurde siis nende arvamuse. Ja seejärel siis otsustatakse, kas siis see koht, mida kohalik omavalitsus välja vaadanud, on mõistlik kaamera paigaldamiseks või mitte. Praegused hoiatustrahvi määrad on kehtinud muutumata kujul 2009. aastast alates. Sedagi tahetakse muuta. Hoiatustrahvi arvutamise aluseks on seinise 3 euro asemel 5 eurot. Autojuhid arvavad, et see ei muudaks suurt midagi. See on vist ka erinevatele inimestele väga erinev. Rastud zarplata, rastud štrafi. Все будет. Takže, kak i jezdil, tak i budut jezdit. I narušat budut. See oleneb inimesest. Seaduse jõustumine on kavandatud 2022. aasta esimesse kvartalisse. Kaamerad soetab ja haldab omavalitsus. Transpordiamet haldab andmekogu ja edastab andmed politseile ning politsei trahvib. Pool trahvirahast laekub omavalitsuse eelarvesse. Tallinna eeskostel olevate inimeste arv tõuseb iga aastaga. Seetõttu luuakse uuest aastast Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuameti juurde täisealiste eeskoste teostusega tegelev osakond. Kui seni on kogu eeskoste linnaosade sotsiaaltöötajate õlul, siis muudatuste kohaselt läheb osatööd loodava osakonna spetsialistide kanda. Senine sotsiaaltöötaja praktika eeskoste teostamises näeb ette tegevusi seinast seina, alates ahjukütmisest, lõpetades Venemaalt või Soomes pensioni kätte saamisega. Sinna vahele võib mahtuda ka kinnisvaramüük. Ülesanded on kirjeldatud ikkagi väga laialt, et varatoimingud, isiku huvide ja õiguste kaitse, aga reaalselt see tähendabki, et tuleb inimest pidevalt külastada, aru saada, mida ta soovib, mida ta vajab, kui tal on kohtumenetluse pooleli. Siis tema õigusi kaitsta kohtus, kui on vaja arsti juures käia, käia arsti juures. Hetkel on linnal üle 400 eeskostel oleva inimese, et tasapisi nende inimeste arv ka tõuseb ning linnaosade sotsiaaltöötajate töömaht ei võimalda enam kõige ja kõigiga tegeleda. Olukorra leevendamiseks luuakse uuest aastast Sotsiaal- ja Tervishoiuameti juurde täisealiste eeskoste teostusega tegelev osakond, kuhu kuulub ka näiteks raamatupidaja või jurist. Uuest aastast tekib Sotsiaal- ja Tervishoiuametisse terve osakond, kus töötavad spetsialistid erinevates valdkondades. Eeskoste seadmine ja pikendamine jääb linnaosadesse, siis läheb see juhtum ametisse ja ametispetsialistid tegelevad edasi. Eeskostetav võib olla inimene, kes vaimse tervise halvenemise tõttu ei suuda enda enam esindada ega enda huve kaitsta. Kohus määrab sel juhul eeskostja, lähedaste puudumisel võib selleks olla ka kohalik omavalitsus. Eeskoste on siiski äärmine meede. Eeskoste võtab ikkagi inimeselt ära õiguse oma elu üle otsusta iseseisvalt, siis eeskoste on tegelikult nagu abistatud või toetatud otsustamine, aga siiski see peab olema viimane meede. Et enne kõike tuleb pakkuda sobivaid sotsiaal- ja tervishoiuteenuseid ja leida muid lahendusi. Koroonakolded on koolides taas ulatuslikult levima hakanud. Tänaseks on viirus sees juba 20 Tallinna koolis, mis tõttu toimub tuleval nädalavahetusel taas mitmes koolis COVID-i vastu vaktsineerimine. Koronaviirus on sel sügisel taas koolides kanda kinnitanud ning selle ohjamiseks on ette võetud uued üldvaktsineerimised, et augustis esimese süsti saanud õpilased teisele doosile kutsuda. Kollete kontrolli alla saamiseks tuleb aga teha muudki. Küsimus on nagu sellest, et
aeg-ajalt oleks vaja teha kiireid otsuseid, et terved klassid saata distantsõppele. Ja siin nüüd tegelikult on tõesti see, et need protsessid on väga pikad, ehk ka Terviseamet ei ole nendest huvitatud, aga Haridusamet on selgelt seisukohal ja Tallinna linnas, et kui ikkagi õpilaste arv klassis, kes on nakatunud või on isolatsiooni määratatud, kipub poole peale minema, siis pigem saata klassid distantsõppele. Sel nädala lõpul saab end vaktsineerida 10 Tallinna koolis. Õpilased saavad minna ükskõik millisesse kooli, kus vaktsineerimine toimub, olenemata sellest, kas tegu on tema enda kooliga või mitte. Kindlasti praegu see nädala vahetus, mis tuleb meil 9. ja 10. oktoober, tulevad nad teisele doosile juba teisi süsti saama. Ja kindlasti palun tulla kõik, kes soovib esimese doosis saama, et me ootame ka neid. Praegu meie koolis juba registreeritud teisele doosile 171 inimene, seal hulgas lapsed ka kindlasti ja nende lapsevanemad tuttavad. Alaealistel õpilastel peab vaktsineerimiseks kaasas olema vanem või tema kirjalik nõusolek, mis on leitav Tallinna kodulehelt. Vaktsineerimisel kasutatakse Pfizer-BioNTech vaktsiini. Millal teie viimati Salme kultuurikeskuses käisite? Võib juhtuda, et nii mõnessegi saali sisenedes ei tunnede seda enam ära, sest pärast 3 aastat kestnud uuendustöid on hoone läbinud suured muutused. Nüüd on legendaarne kohtumispaik taas avatud. Salme kultuurikeskus oli rekonstrueerimistööde tõttu tükk aega suletud. Lähme piilume sisse, et taas avastada siin pakutavaid võimalusi. Salme kultuurikeskuse taasavamispeol sai osaleda Salme tutvustavatel ekskursioonidel, nautida lasteetendust või lihtsalt kontserti kuulata. Inimestel, kes üle hulga aja taas Salmesse sattusid, olid emotsioonid ülevad. Siin olid minu nooruse ajal peod ja igasugused muud üritused. Väga põnev oli, polnud väga ammu käinud, sai lastega käia marionette teatrietendust vaatamas, siis vaadata ringi ja... Väikene saal, mida paljud mäletavad legendaarse tantsusaalina, on läbinud täieliku uuenduse. Hetkel Linnateatri kasutuses oleva suure saali kõige suuremaks uuenduseks on see, et lava asub nüüd publikule lähemal. Kultuurse kogunemispaiga kohvik Leelo asetus on aga täpselt selline nagu ammustel aegadel. Kohvik ise küll ei ole veel oma tegevust alustanud, seal ei... Otsest süüa ei saa, aga me algselt, kui me planeerisime kohvikut, siis tegelikult see oligi mõeldud multifunktsionaalsena, et seal on võimalik kontserte anda, etendusi anda ja lisaks ka igapäevane toitlustuskoht. Teater Marionett on Salmes tegutsenud juba üle 20 aasta. Sellist spetsiifilist lava ei ole nagu ei noh, Eestis ega siin Baltikumis ega kuskil läheduses. Nii et selleks me oleme väga nagu aheldatud selle maja külge ja saame tööd teha ainult siin. Kuidas sinule Marionetti teatri etendus meeldis? Väga, sest seal lõpus sai minna ise vaatama, kuidas seda tehti ja nukke proovida. Üks minu eesmärk, mida ma kultuurikeskuses tahaksin teha, on see, et ruum oleks võimalikult multifunktsionaalne. Ehk siis meil võiks toimuda all kohvikus midagi, teatrisaalis midagi, üleval 3. korrusel. Igatahes tasub külastuskäik taas avatud Salme kultuurikeskusesse ette võtta, sest seal saab toimuma palju põnevat. Teatrifestivali Kuldne Mass korraldajad hoidsid viimastel nädalatel sõna otseses mõttes hinge kinni, sest keegi ei saanud kindel olla, kas keerulise koroonaolukorra tingimustes festival ikka toimuda saab. Täna võib kinnitada, et festival toimub ja esimesed külalisnäitlejad on juba kohal. Kui eelmisel aastal jäi festival pandeemia tõttu toimumata, siis sel aastal on läinud kõik plaanide kohaselt. 16. Kuldne Mask Eestis saab homme õhtul Alekseela kontsertisaalis toimuva Moskva satiirikoni teatri lavastusega Naljamehed avatud. Peaosas mängib teatrijuht Konstantin Raikin. Я вам желаю приходить в театр, встречаться с нами. Я думаю, что мы друг друга не подведем. Вы нас понимая, а мы вас, вам что-то новое показывает. Так что будем встречаться. Мне бы этого очень хотелось. Lähinädalate jooksul näeb Eesti publik rahvusvahelist huvi esile kutsunud lavastusi Gorbatšov, Iraani konverents ja mitmed teised. Kui me toome endale etendusi, siis me ei vali neid selle järgi, kes seal mängivad või kelle poolt. Pigem me tahame, et kas see kõnetaks tänapäevast või kas see on kuidagi meid isiklikult kaasa haarav. Nii kõrgetasemelist teatrifestivali saab korraldada ainult paljude toetajate abiga. Üheks suur toetajaks on olnud algusest peale ka Tallinna linn. Festivali külastajad, festivali fännid, ma arvan, ka seda saab öelda, on alati kohal ja
sõltumata sellest, mis keeles on etendus ja me saame aru, et tavaliselt see on ikkagi vene keel. Saalis on nii eestlasi kui ka venelasi. Kõikidel Kuldse Maski draama etendustel on alati ka sünkroontõlge eesti keelde. Tallinna vanalinna kaunid vaated on aja jooksul mattunud suurte puude ja okste varju. Linn on alustanud kujunduslõikuse teel neid ajaloolisi vaateid avama. Tallinna bastionide vöönd on oma hiilguses juba nähtav. Tallinna kesklinna ja vanalinna pargid on küll ajalooliselt nii kujundatud, et sealt näeks olulisi linna vaatamisväärsusi. Kuid tänaseks päevaks on paljud sellised aknad meile looduse poolt suletud. Meie vaated on umbe kasvanud, et meie vaated on ju kinni. Me oleme... ära kaotanud kahjuks selle järjepidevuse iluajandus ajabi poolt. Me oleme harjunud sellega, et me tuleme ja ütleme, et aga siin on alati niimoodi olnud. Aga looduses ei ole kunagi alati niisama. Loodus kasvab ja muutub ning linnakeskkonnas on vaja inimese poolt pidevalt hooted vaateid hoida. Kui ma nii-öelda vaatan oma selja taha, siis vanerussalkat. Aga kui ma ei hooldaks seda hobukastani alleed, siis ma täna seda ju ei näeks. Ehk see on selline järjepidev töö, iga 3 aasta tagant sa pead selle asjaga tegelema, sa pead jälle piirama, sa pead tegema need vaateaknad, kus sa paned lihtsalt inimese väevõimuga vaatama. Näe, vaata, mis seal on. Eelmisel aastal aga kaardistati kõik vaated, mida taastada ning aasta lõpuks peaks kõik kujunlõikused olema tehtud. Siin minu selja taga on paks Margareeta, mille müüre polnud osaliselt isegi enne hooldustöid näha. Skoone bastionil ei ole lõikustöödega veel alustatud. Küll aga, kui sellega ühele poole saadakse, näeb siit oleviste torni. Suuri puid ei soovi loomulikult keegi maha võtta, kuid näiteks paljudes parkides esinev harilik jalakas on juba nii haigestunud, et nende võrra saaks nii mõnegi vaate taastada. Tegelikult oleme me terve selle bastionaalvööndi läbi käinud. Et üks selline võib-olla toredam vaade on siin samas Hirve pargis, sellelt trepilt siis vaade Pikale Hermanile, siis Linda kuju juurest on taas võimalik Pika Hermani näha, et see vaade oli samuti suletud. Toompargis jalutades avanevad erinevad vaated. Tulevikus tuleb loomulikult jälgida, et uut haljastust istutades oleks läbimõeldud, et need vaateid varjama ei hakkaks. Ja nüüd on aeg vaadata üle, milliseks kujuneb meil ilm Tallinnas 3 järgmise päeva jooksul. Ööl vastu teisipäeva on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub kagutuul 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma. Puhub kagutuul 6-9, puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Kolmapäeva öösel pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus on väike. Õhutemperatuur on 7-9 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur tõuseb 12-15 graadini. Ööhakul vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm. Võib nõrka vihma sadada. Hommikuks pilvisus hõreneb ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur on 5-8 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Tänaseks on meil Tallinna uudised vaadatud. Teiega kohtume aga taas homme samal ajal. Rahulikku õhtut ja kena sügise jätku!